Cronaca de Carbònia, Faina de importu noa in sa batalla a sa droga de is carabineris de Carbònia. Su sprìculu, nomenau Ogus Asulus, dd'at dirìgia s'antimàfia de Casteddu cumandada de su dotori Alessandru Pili e a incuru de su nùcleu operativu de Carbònia paris a is carabineris de Arzachena. A pustis de unu sprìculu longu e traballosu durau tres annus, gràtzias a is militaris ghiaus de su magiori Giuseppe Licari, ant iscabùlliu in tzitadi su nascimentu de una berdadera pratza de sa droga chi at ai tentu che a ghia a unu connoscenti bèciu de is fortzas de òrdini. Unu pregiudicau de sessant'annus arrestau paris a Martinez Pinzon Luz Karim, fèmina colombiana chi s'incuràt de su tràficu internatzionali de droga intre Spagna e Nord Sardìnnia. Sa fèmina cuada de unu mesi fiat lompendi de Barcellona in s'aeroportu Costera Smeralda de Terranoa. Si fiat scabùllia de un'arrestu in su mesi abrili de ocannu e fiat arrapresentanti in Sardìnnia de un'acòrdiu criminali de colombianus residentis in Spagna chi si dedicànt a su tràficu de droga po professioni. Su sprìculu fatu de is carabineris de Carbònia at averiguau chi su grupu criminali frunniat de cocaina unas cantu personis in provìntzia de Bèrgamu e de Roma e fiat in intentu de oberri unu canali in Sardìnnia cun Martinez Pinzon che a referenti. Is colombianus fiant in gradu de ndi fai lompi in s'ìsula finas a trinta chilus de cocaina. Est in su duamillaeundixi, a cumintzu sprìculu, chi scoberrint unu càrrigu beni cuau de cocaina in su desembarcu de Portu Turris. Prus de unu chilu de cocaina cuau in sa vetura in arrendu de unu corrieri sudamericanu chi arrenescit a scabulli su controllu de sa Guàrdia de Finantza, agiudada finas de canis. Sa droga fiat in parti destinada a comporadoris casteddajus e de su tzentru Sardìnnia, un'àtera parti fiat destinada a sa tzitadi de Carbònia. Is dì chi lompint, acabadas chi ant essi mesuras de custòdia cautelativa po su chi pertocat su logu nostu, ddoi ant a podi essi àteras novas, po immoi funt cuarantotu is spriculaus, cun duus giai in presoni. S'abiat su mercau de is apaltus. Is apaltus funt andendi mellus e custu est su resurtu chi interessat a sa Giunta candu at postu in atu certas polìticas, at nau s'assessori de sa programada e de su bilàntziu e vice-presidenti de sa Regioni Raffaeli Paci. Is dì passaus, in su Lazaretu de Casteddu, in s'ora de sa presentada de su stùdiu asuba 'e su sportellitu apaltus impresas. Fiat de apretu e netzessàriu a ndi scidai s'economia e aici eus fatu cun unu forti e frimu traballu che su po is infrastruturas. Su resurtu incumintzat a si biri, sena ndi pesai murus afortiendi is abilesas sceti, is impresas nostas si funt amostadas forti, cumpetidoras e capassis, gràtzias finas a Sardigna Circas e a su traballu cumpriu in custus tres annus. Su sistema pùbricu tenit pròpiu immoi custu intentu, prus che àteru in s'ora prus difìtzili fai torrai a partì s'economia po ndi bogai traballu e richesa noa. Apretu fogu, comunus sena pranus. Funt centuseti is comunus de Sardigna asuba 'e trexentusetantaseti chi funt a totoi sene calisisiat pranu de protetzioni tzivili e centuundixi funt is chi no tenint tambeni pranus po scabulli fogus. A ndi pesai sa chistioni asuba 'e custus atrasus est stètiu su cumandanti regionali de is Vìgilis de su Fogu Silviu Saffioti, presentendi su bintitres Su de bintitres atòbius natzionalis de is vìgilis is primu de custu mesi. Is datus agiornaus a su dexi de custu mesi, presentis in su situ istitutzionali de sa Protetzioni Civili regionali, ddis donant arrexoni. Intre is amministratzionis chi no ant tambeni cuncordau su pranu contras a su fogu, ddoi at finas localidadis turìsticas che a Bugerru e puru tzentrus mannus che a Igrèsias. Peristanti sa Protetzioni Tzivili Natzionali at aprontau sa mòvida de is cuindixi Canadair, tresi de cussus ddus ant a ponni in s'aeroportu de Terranoa, a is chi si afiancant is undixi elicòterus de sa flota regionali e s'elicòteru de s'esèrtzitu imperau in su Masu. Segundu s'abisòngiu in Sardigna iat a podi lompi finas e un'aereu Bombardieri cuatruxentucuindixi in servìtziu in sud Europa in sa peus ora de s'annu po su fogu chi andat de su cuindixi de làmpadas a su cuindixi de cabudanni de su duamilla e sexi, po traballai a unu progetu europeu in totu su continenti. Is òminis in campu ant a essi prus de otumilla, po immoi funt norantadus is cumpangias chi ant firmau s'acòrdiu cun sa Regioni. Funt abetendi in prus de firmai s'acòrdiu definitivu cun is Vìgilis de su Fogu po afortiai is fainas in atopu de fogu in làcanas de is tzitadis e in su sartu acanta 'e is domus. Burrau trenu Igrèsias-Carbònia. Biaxi bogaus sena abisai antis, retrasus fitianus e immoi s'ùrtima nova lòmpia arisero a mengianu in is istassionis de Carbònia e de Igrèsias. Perunu trenu po su biaxi de is seti e cincuantacuatru. Custa sa denùntzia de su cabu grupu de s'UDC in Cuntzillu regionali Giuanni Luisu Rubiu, chi at fueddau de unu malu servìtziu bìviu de is biaxeris sena perunu abisu, bistu chi Trenitalia nd'at burrau unu biaxi de sa lìnia ferruviària Carbònia-Igrèsias-Casteddu po is tres mesis beranilis e cun prus de centu biaxeris befaus de custa faina sena motivu. S'atopu at prodùsiu sa furriada arrennegada de is biaxeris chi cun una petitzioni a sa dirigidura de is Ferrubias de Stadu e de sa Regioni pedint chi su trenu bogau siat torrau a ponni in is mesis de làmpadas, trèulas e cabudanni. Su Sulcis Igresienti afracat Rubiu est un'àtera borta obrigadu a aguantai scedas arrutas de xelu sena chi su logu siat stètiu imboddicau. In is stassionis de su logu is cunvòglius ferrubiàrius lompint in retrasu mannu, cun is impreadoris chi abetant sena sciri po cantu e ne poita. Ddu at bisòngiu, serrat, chi s'assessori regionali a is trasportus fatzat calicuna cosa po chi custa situatzioni acabit e chi cunvochit una mesa cun is dirigidoris de Trenitalia. Sciòperu de Vitzia. Is organizatzionis sindacalis de sa banda igieni ambientali ant cuncordau po crasi unu sciòperu natzionali po s'arrennovu de su cuntratu colletivu natzionali de categoria. Sa sotziedadi chi guvernat is servìtzius de limpiesa urbana cun arregorta e trasportu de s'àliga in comunu de Carbònia at comunicau chi, a càusa de su sciòperu, s'iant a podi presentai unus cantu retrasus o firmadas in is fainas ordinàrias de limpiesa. Ant a essi de dònnia manera asseguraus is servìtzius mìnimus. Totu s'àteru dd'ant a lompi a cumpridura sa dì imbenienti.